Sim. Hanesan kompeténsia nu'udar komandante jerál PNTL, ou segundu komandante jerál PNTL, ne'ebé nomeia husi nonu governu konstitusionál, ita-boot sira akompaña ami-nia pose, i ami halo ami-nia servisu durante semana rua, mais ou menus, i seidauk mai hasoru Primeiru-Ministru atuál. Tanba ne'e, ami, liuhusi ami-nia protokolu, ami husu Sua Exelénsia tempu, ami mai hasoru Sua Exelénsia, atu to'o ami implementa espasu nian, nia orientasaun sira ne'ebé ami hetan serimónia pose, ami sei responsabiliza ami-nia nasaun, la komprende kazu. Hanoin mak ida-ne'e de'it hakarak atu hato'o ba ita-boot sira, para hatene ami-nia objetivu vizita Sua Exelénsia Primeiru-Ministru iha Dili. Karik orientasaun ruma husi Primeiru-Ministru la ho CDC, ou ita kontrolu liu ba iha ne'e, iha situasaun. Ha'u hanoin ita-boot sira hatene. Orientasaun mai ami ne'e klaru. I ami-nia kompeténsia sira mós regula iha ami-nia lei orgánika klaru. Entaun, ho kompeténsia ne'ebé ami iha, nu'udar órgaun soberanu, xefe do governu, sempre iha podér tomak atu orienta ami, atu kumpre ami-nia kompeténsia sira ne'ebé maka lei fó mai ami, iha ne'ebé konsidera ona iha lei orgánika PNTL. Hanoin ida-ne'e. Sin, karik mensajen ideál ba ita-boot sira, ita-boot nia rua nia servisu. Lideransa durante. Normalmente, mensajen ne'ebé mak fó, orientasaun ne'ebé mak fó, mak asaun ne'ebé mak fó, mak asegura situasaun iha territóriu Timor laran tomak, atu nune'e garante estabilidade, pás no kapitál, nasaun ninian, to'o área rurál. Sin. Obrigada. Sin. Asuntu seluk. Asuntu seluk ne'e, ini maka